Angels Vision News entute na vek un chibai, thuthang lak tomte. Rayburn College in 2022 academic session thak ah New Education Policy 2020 zang ding. YPA New Lamka Block in gam a neih naupang zawl khosak lam ah singnou suanna nei. Undergraduate Academic Program paidan NEP 2020 toh kituaksak ding dan kikum. Lamka khopi sunga dingin Snooker Master Board om masapen hong khia. Thuthang a kim zaw in. Manipur University in 2022 academic session thak ah New Education Policy, NEP 2020 zang ding chih ahih toh kiton in, Rayburn College in leng NEP 2020 zat hi ding ahihdan puang khia in, nu leh pate banah student te theihsiam lou omte hilhchetna bawl uhi. Huai ah Reverend Doctor Khenpi Tombing, Principal, Rayburn College in a gen dan in, Churachandpur District pen education sanna mun pen a mite koih ahi chia, mun dang naih ngailou in leng Rayburn College ah sinsaktu qualified mahmahte tungtawn in siamna ngah theih ta chi hi. Education system paidan kikhek lou a kum tampi a om nungin, tukum in hong kikhek dek ahihna theihsiam lou tampi omte na vakna ding a tuni a hilhchetna a bawl hi'n gen a. Rayburn College in tua New Education Policy 2020 ah district sunga college te laka ma la ding chi hi. Education Policy toh kisai in NEP 2020 zat ma in BA sinna dingin first year leh second year ah subject thum tawi in, third year hong tun chiang un tua subject teng laka deih penpen khat tel khia in, huai pen honours subject dingin kizang sek a, graduate na dingin kum thum lut sek chi hi. Himahleh NEP 2020 dungzui in graduate ah honours ngahna dingin kum li sukbei ngai ta a, BA first year ah subject thum tawi chih omlou in, i subject deih penpen khat tel khia in huai kia tawi hita ding chia, kum khat sin in leng certificate piak hi ding ua, kum nih tan sinte kiangah diploma piak a om in, kum thum tan sinte degree leh kum li tan sinte honours piak hi ding uh chi hi. Subject khat kia tawi ding chih himahleh government tup dan ah government in laisiam teng leng sepna pe zoulou ahihmanin a graduate kawm ua amau kivak theihna ding skill development piak ding chih ahihmanin BA first year leh second year a dingin skill development tuamtuam, poultry farming, organic farming, hair stylist, plumbing, electrician, mobile repairing leh a dangdang om ding a, value added service ah spoken English, spoken Hindi, spoken Manipur, Korean language chihte leh a dangdang om ding uh chi hi. Tua skill development tup pen bel laisim zoh nungin government ah sepna nei chihchiat kei le uh leng, koi mun hiam ah amau leh amau kivak theihna nei ta ding uh chihna ahi chi hi. Rayburn College ah leng BA, BSc, BCom sin ut om leh hong tung ding June ni 13, 2022 in admission kihong ding chia, first year a dingin department wise ah mi lak hi ding ahihmanin tampi lak hilou ding chia, tukum a first year sin ding hiloute, tulel a kai lelte bel NEP 2020 in huam lou ding chi hi. Lamsi Academic Dean in a genna ah, class 12 result suak ta mahleh bangziak a Rayburn College in tutan BA sin utte a dingin admission hong lou hiam chih tamtak lungbuaina hi chia, NEP 2020 zuih hi ding hita ahihman a, kisakkholhna naktak a pai lai ziak a tutan admission hong pah theilou ahihdan gen hi. Tuin kisakkholhna bangkim man siang ta ahihmanin, Sep pan ni apan admission bawl ut peuhmah in bawl thei ta ding uh chia, application leh admission brochures leng 300 pia in lak theih ding a, online tungtawn in leng download theih ding chi hi. Subject combination om nawnlou ding ahihna toh kiton in BA ah History, Sociology, Geography, Political Science, Psychology, English leh Economics om in, BSc ah Mathematics, Botany, Zoology, Anthropology, Physics, Computer Science leh Chemistry om ding a, tukum a subject thak omte ahihleh Economic, Computer Science leh Anthropology hi uh chi hi. Paper a tam ziakin fee pen hong kal zek ding himahleh a niam thei pen a bawl hi ding chia, subject toh kisai in first choice leh second choice koihsak hi ding a, first choice a seat ngah loute'n second choice pen ah dawen thei ding uhi. KH Thianminlian Vaiphei, Vice Principal in a genna ah, tuni a Manipur University a Registrar hong hoh toh kiton a, Rayburn College in NEP toh kisai theihsiam louh a neihte uh hon theihsiam sem nung ua, admission hong thei dia Rayburn College pen man siang ta hi chi hi. Rayburn College toh kisai theihbeh nuam a om leh 9362505295 ah chiklai peuh in kan chet theih ding hi. laisim dia, Shillong khong, Delhi khong, Bombay, Calcutta chih ngai nawnlou. Hiai mun a thil tengteng om. We have the best top-notch faculty here. We have teacher a hoih penpen te kinei, a siam penpen te kinei, doctorate degree nei ngen phial. Huai ban ah library leng, mi na gen uleh ngial in a Manipur a hoih pen diam chih tuk library leng kinei. Huaiziak chia lab hong en leu chin, nou mahmah in a laboratory science a di hoihtak kinei. Leh facility bukim tak hoihtak kinei, parking space hoihtak kinei. Kuamah pai ngai nawnlou. Huaiziakin a thawhtan ni chiang a application form kihawm khe ding, na na ngaihven un lan. A kuakua in a download theih dia, ahihkeileh hiai mun a leng a form lak theih ngal ding ahi. In enquiry bawl nuamte'n a, a dong nuamte'n a, a tamzaw a poimoh college toh kisai dong nuamte'n a, 9362505295 a call theih ahi. Kon gen thak di, 9362505295. Rayburn College information lak theih gige, call theih gige hi. Kipak e. Manipur government, Manipur University in leh zi hi introduce bawl ding ahi a tina toh kiton in. Zi haw zosia ziak a hin admission portal haw bang tuni tiang a hi kihong theilou ahi. Tu principal in a gen gual a khan kal kit Tuesday, Monday apat hin admission kipan tan tin. Zi admission hi tuchung neukhat ka din nun a gen pen hong supplement kit ing ka tin. Nidang khan online provision om pua. Tukum apat hin QR ahilouleh a form haw bang kha, Google Form haw kha ki-download a, hoihtakin um leh sun leh Delhi ahi omlou, any part of the Northeast la um mai leh leh a form kha la ki-download a, la submit thei a, zi a receipt number kha la hong piak ua, kei un interview ni tak ei leh hong call a, tak ahi a form hard copy nang la hong submit khelkhel lou leh hi thei. Zi gual provision haw bang kha kei a first time in introduce kong bawl kit ua. Chun a dangdang haw chu va gen ding an, a mainstream institution i ti ta diam tun Rayburn in leh a la practice haw hi tamtak development, tamtak um thou ta, Pathian zalin tu tiang a hin principal panlakna ziakin. Chun a pu leh poimoh pen i gen tak gual a khan nu leh pate, naupangte, admission hawl ding hongte hi tuni register pan talks ahilou ei leh, zi discussion ei neihpih zoh ahin ka hetna uh leh, admission lam toh kisai hita henlang, undergraduate program toh kisai lampang chungchang ahin, ka hetna uh hi fel deuh deuh in ka kihet tak ziak un, tuni tak mahmah in thawhtan ni admission pat thei dingin thil zosia kim tak mai leh bukim tak mai kisingsak dingin kei un leh pan ka la uhi. Hi chu mipi'n va khe leh ti ka doisak ziak un ka va gen uhi. Young Paite Association, YPA New Lamka Block in tuni in YPA New Lamka Block in a gam a neihna mun uh Pangzawl kho kiangah singnou suanna thupi tak nei uhi. YPA New Lamka Block makaih a block huam sunga unit 13 apan heutu nga zel paikhawm in singnou suanna a neih hun uah Gulmohar, Vicks leh sing chi tuamtuam singnou 300 val suan ua. Zinglam dak 10 leh kim a a kipat uh sunnung dak 3 lak vel dingin zou uhi. Singnou suanna toh kisai in YPA New Lamka Block in tuni a singnou suanna a neihna mun uh bel YPA New Lamka Block in 2005 kim lak vel a gam acre 13 a lian ana leikhiak uhi a, gametkaina toh kisai in tulel in Tongdam, Emmanuel Khopi leh kho tuamtuam apan mi 20 vel ding lou leh huan a bawlsak uhi'n kigen hi. S Manlian, President, YPA New Lamka Block in a gen danin, Churachandpur Forest Division in YPA New Lamka Block gam a suan ding singnou ngetna a bawl uh dungzui a singnou 300 vel ding a piak toh kiton a, tuni a YPA New Lamka Block leh a nuai a unit 13 apan mi paikhawm a singnou suanna a nei uhi'n gen a. Singnou suanna paikhawm YPA heutute tungah kipak mahmah dan gen kawmin, maban ah leng YPA New Lamka Block in mun leh mual a neihte etkai tou hi zel ding chi hi. YPA New Lamka Block in a singsuanna a kinei a, Forest apan a 300 a hon pia. New Lamka Block nuai a unit 13 in tuni a singsuanna a kinei a. Tuni ni singnou kha i gin sang a tam a, a gam la lian hilele, nileng a suan di khop a pha a, tuni a unit hileh, block hileh, tuni a singsuan diang kuan tengteng te tungah YPA block min in kipahthu i gen a, maban ah leh a gam kemtu i hi dungzui in a, hoihtak kep tou ding in a i kingen a, huai ban ah media ten hoihtak a hon cover tungah, media tungah la kipahthu kong gen ahi. Pathian om ta hi. Chi kon puang a, hiai hi hoihtaka lou neite hileh, inntekte hileh, YPA in enkol dingin a kisasak uh hi. Rayburn College, Gangpimual ah tuni zinglam dak 11 in Manipur University nuai a undergraduate academic program tuamtuam omte paidan, New Education Policy, NEP 2020 toh kituak a sepkhiak ding dan kikupkhawmna om hi. Huai hun ah hun zatna Dr. Siambiangmawi, Assistant Professor leh Head of Department of English in makaih in, Reverend Dr. Khenpi Tombing, Principal, Rayburn College in vaidawnna leh program kizatna ziak pulakna nei in, Professor W. Chan Babu Singh, Registrar, Manipur University in keynote address gen a, PowerPoint presentation tungtawn in NEP 2020 a lamdangna leh a phattuamnate hilhchetna nei hi. Hun tawp ah Dr. K.H. Thianminlian Vaiphei, Vice Principal in kipahthu gen in hun zatna zou uhi. Professor W. Chan Babu Singh, Registrar, Manipur University in a genna ah, Manipur University in NEP 2020 implementation ding toh kisai in postgraduate level, undergraduate level chihte ah zat theih dingin kisakkholhna neih pen fel khin ta ahihdan gen in, curriculum leh syllabus chihte leng mansiang ta chi a, NEP 2020 dungzui in core course om ding a, tua core course in component nih nei in, theory leh practical hi ding a, theory paper peuhmah practical toh kithuahte 4 credit pua in, practical in 2 credits pua ding a, theory paper tutorial toh kithuah om leh 5 credits pua in, tutorial in 1 credit pua ding chi hi. Lamka khopi sunga dinga snooker kimawlna master board om masakna pen hi dingin, zan June ni 10, 2022 nitak dak 7 in Tipaimukh Road kiang Hiangtam Lamka Havana kichi honkhiak in om hi. Hiai Havana hileh G. Thangkhosuanmung, Chief of Hiangtam Lamka in hongkhia a, Upa Puminlal, MELC Headquarter Church in latna nei hi. G. Thangkhosuanmung in a genna ah snooker kimawl ngei kei mahleh Google tungtawn apan mihing dam theihna dia leng hoih mahmah ahihdan mukhia ahihdan gen in, tuailai khangthakte'n khamtheih hilou a, a hun awlte uh kimawlna khawng a a zat uh deihna a, hiai Havana kichi Hiangtam Lamka hong om pen kisak theihpihhuai a sak thu gen in, kipahpih mahmah ahi chi hi. Havana neitu T. Ginsuankhup, son of late Dr. Tawngkhokai Tungnung of Zomi Colony in a genna ah, snooker kimawl lunglut mahmah chi a, snooker kimawlna pen mihing hinkhua toh leng kibang mahmah in, kimawlna chess leh carrom toh lakhawm a kimawlna hi chi a, khatvei move ma in i opponent te'n bangchi'n hon move ding ua chih ngaihtuah masak ngai ahi chi hi. Dakkal khat zat man 240 hi ding a, zinglam dak 10 apan nitak dak 10 tan kihong ding a chih banah, kimawl kha ngeilou himahleh a zil ut a om leh a thawn in zilsak hi ding uh chi a, cue stick lak ah 22,000 vel man ding, professional cue stick ahihleh 30 points ngah khate'n a thawn in tang thei ding uh chi hi. Havana snooker, 8 ball pool, 9 ball pool leh shuffle chihte kimawl theih ding a, master board, mini board leh pool board om in, Lamka dinga master board om masa pen hi'n leng kigen hi. Ni 10, kum 2022, nitak dak 7 leh a kim in a, kei Thangkhosuanmung Guite, Hiangtam Lamka Hausapa in a, hiai zon a Havana Snooker and Pool, Pu Ginsuankhup in a, kimawl mite a dinga nasataka phatuam dinga a deih ziak in a hiai a bawlkhiak hi honna ka nei ahi. Mi bonte tanna. Dr. Sapam Ranjan Singh, Minister, Health and Family Welfare, Government of Manipur in tuni in Lamka hongpha in, District Hospital huang sunga Medical College kibawl lel etkhiakna hong nei hi. Health Minister Dr. Sapam Ranjan Singh in Medical College kibawl lel etkhiakna hong neih hun ah, Late Zamang Haokip, MLA 57 Henglep AC, C. Doungel, IPS, ADGP, Dr. K. Raja Singh, Director, Health Service tel in Health Department apan official tuamtuam in hon zui ua, Lamka Dr. Kimngaiching Simte, CMO Churachandpur leh K. Lamsanglian, DPM, NHM Churachandpur in ana kithuahpih uhi. Health Minister in Medical College kibawl lel etkhiakna a neih zoh in, District Hospital a dia vanzat khenkhat X-ray, USG, CT scan machine leh lab test chihte enkhia in hoihtaka zat theih hi nau hiam chihte enkhia a, Sun nung lam in Imphal ah kileh kik suk nawn chih thu kiza hi. Khangthah Zun Pawl KZP Raiban Unit in tuni sun nung dak 2 in Simte in Simveng ah Election cum Farewell 2021 to 22 session nei uhi. Huai hun ah Pi Khamsanglian, President KZP General Headquarters in Chief Guest hihna toh uap a, Special invitees in Dr. Ginneiching, Assistant Professor, Niangthianmawi, Assistant Professor, Niangdeikim, Lecturer leh KZP General Headquarters leh KZP Churachandpur College apan makaite pang uhi. Session masa kitelna hun in zang ua, huai ah hun zatna Th Kamsuanthang, President KZP Raiban Unit in makai in, election ah KZP Raiban Unit 2022 to 23 sung vaipo dingin, President in Ono Paubiaklian, Vice President in Kamsuanthang, Secretary in Mangthanlian leh Finance cum Treasurer in Chinmuanching telching uhi. Session nihna hun zatna Ono Paubiaklian leh Ningmuanching in makaih ua, Chinmuanching in thumna panin Th Kamsuanthang, President in vaidawnna thu gen hi. Huai zoh in Mangthanlian in Secretary report pia a, KZP General Headquarters leh KZP Churachandpur College Unit apan thugenna om zoh in Chief Guest in thu gen a, KZP Raiban Unit makaite telching thak a omte thumsakna leh exam dingte thumsakna Pastor Th Paukhochinzam, Youth Promoter NTBC in nei hi. Special invitees apan thugenna om khit in hun tawp ah T Lalkhosiam, Vice President in kipahthu gen in Th Hauzamang in hun khak in paikhawm ting in ankuang umkhawm uhi. Presbyterian Church in India Reformed saptuam a Sunday School teacher leh Village School teacher te adingin June ni 10 apan ni 12, 2022 sung Raiban Presbyterian Church ah limsak lou taka Pathian na sem mi a om leh hamse thuak in a om hen chih thupi pansan in Teachers Orientation 2022 om hi. Zan June ni 10 nitak in program honkhiakna om a, huai ah Elder B Luttinthang, Moderator, GAWC in hongkhia a, Reverend Dr. Khenpi Tombing in Christian Leadership chih thupi pansan a thu gen in Pastor TK Siamvalte in hun khak hi. Tuni June ni 11 zinglam dak 10 leh kim apan sun dak 12 leh kim kikal in seminar nei ua, huai ah Esther Ngainunsang in thumna panin, Miss Mercy Chingnunhoi in Child Psychology chih pansan in sinsak a, Pastor G Suanzalam in khak hi. Sun nung dak 1 leh kim apan dak 2 leh kim kikal in kihanthawnna hun zang ua, huai ah Tunpau Thawmte in thumna panin, Mrs. Rithanglian Tombing in Characteristic of Effective Sunday School Teacher chih thupi pansan in sinsak a, Pastor K Dongkhankhup in khak in, dak 2 leh kim apan classroom training nei uhi. Nitak dak 6 leh kim in mipi biakna kikhop om a, Siam Muantonsing in makaih in, Pastor K Gokhansiam Guite in thumna in pan a, Reverend Dr. G Paumuanthang, Coordinator Ministries, PCIR in Church and Ministries chih thupi pansan a sinsak in, Pastor K Thangmuanlal in khak hi. Zingchiang June ni 12 zinglam dak 10 leh kim apan classroom training om ding a, sun nung dak 1 leh kim in Reverend H Thiankhanmuan leh Pauzamuan Hanghal makaih in kikupkhawmna hun om ding hi. Nitak lam dak 6 leh kim in mipi biakna om ding a, George Kamkhanmung in makaih in, Vungzamoi, PWF Secretary in thumna in pan ding a, Reverend H Chinthiansong, Coordinator, Missions, PCIR in Missions chih thupi pansan a thu gen in, Deacon Khamzahau Samte in kipahthu gen in, Elder Langkhanpau Guite, Moderator, GA in khak ding hi. Teachers Orientation ah PCIR nuai a local saptuam 35 leh saptuam etkol school nga kigawm 40 apan sinsaktu 240 vel paikhawm ua, Beginner 1 heutute Chingboi Tombing in sinsak in, Beginner 2 heutute Chin Hoikim, Beginner 3 heutute Rit Tombing, Primary 1 heutute Sianching, Primary 2 heutute H Liansuanthang, Junior 1 heutute Reverend H Thiankhanmuan, Junior 2 heutute Elder V Nunlian in sinsak uhi. Huai banah Junior High 1 heutute Lalpu Hangsing in sinsak a, Junior High 2 heutute Elder Ginsuanthang Guite, Junior High 3 heutute Pastor K Dongkhankhup, Senior 1 heutute Kapsuanmung, Senior 2 heutute Pastor G Suanzalam leh Village School Teacher te Pauzamuan Hanghal leh team te'n sinsak uhi. Kuki National Assembly, NEI in tuni sun nung dak 2 in Churachandpur View Peak, Sezang ah Central Cabinet Meeting leh General Assembly 2022 kithuah nei uhi. Huai hun ah Dr. Jameson Haokip, President, KNA, NEI in hun zatna makaih a, Upa L Thanga Khongsai in thumna nei in, vaidawn thugenna Dr. Jameson Haokip, President, KNA, NEI in nei hi. Huai zoh in tup leh ngim genkhiakna leh progress report piakna Dr. Jameson Haokip in nei in, KNA, NEI Central Cabinet Meeting leh General Assembly 2022 ah agenda puankhiakna P Thanglianlal, General Secretary, KNA, NEI in nei in, Paikhawm tengin agenda tuamtuam, office toh kisai, membership tungtang, party leader appointment leh reshuffle toh kisai, ADC election, finance leh thu poimoh tamkhop genkhawm ua. Assembly thupukna Pi Thanglianlal, General Secretary KNA NEI in simkhia in, Reverend N.T. Lamcha, Assistant Superintendent MHD, AGEI, Executive Member KCLF in KNA makai thak dia laklut a omte thumsak hi. Hun tawp a Mangboi Haokip, Spokesperson KNA NEI in kipahthu gen a, Reverend N.T. Lamcha in thumna in khak hi. Mangboi Haokip, Spokesperson, Vice President KNA NEI in a genna ah, tuni Assembly a neihna ziak uh ahihleh MDC election om hun a anti-defection law om kei mahleh KNA a dinga khengak theihna dingin MDC election ah KNA in pan kila ding chi hi. Tulel a i gam sung uh huih nundan apan Kuki Inpi leng mipi kinepna tantun louhsakna tamin, Kuki People's Alliance leng mipi kinep bangin panla theilou a, Kuki min a CSO hi'n singnuai mi hitaleh mipi kinep bang taka sem theilou ahihmanin mipi kinepna omsun KNA ahi chi hi. Hiai bang dinmun ah nam pen hutkhiakna ding leh hatna dinga pan a lak theihna ding un mipi'n thumna phawk dingin ngen hi. Dr. Jameson Haokip, President, KNA NEI in a genna ah, tuni a paikhawmte'n party hatsakna ding, gamsung buaina bangchi leh vensak a, i gam leitang humbit theih ding hiam chih genkhawm uh ahihdan genin, tu dinmunin makaitu neilou dinmunin ki om a, himahleh KNA party in gam humbitna ding leh nam hutkhiakna dingin panlak theihna tuamtuam ah panla ding uh chi hi. Hi Sejang khu ahin Kuki National Assembly Cabinet meeting, chuleh a dangdang oath taking na lahna om in, ankuang kisem in, pastor zong kikou in, thanuam tah in meeting a kinei khawm in, lamkai ho toh ankuang zong tui tah in a kisawk khawm in, party hatna ding, i gam uh bui toh i toh, chua kun a i ti gam huh thei diam, tu ti lunggel khawmna kinei ni. Tua hi lamkai bei hil tabang hi vin, political party hon la phawng ta a, pat lah di, tu dinmun in a bui thim in, hi chun pan thei dandan in hong kigel ving ka tin, gam huhna di leh nam huhna di hin ngaihtuahna ving ei ti hi tuni ka sei nuam e. Pathian in i gam uh in huhpih hen lang, i nampi uh Pathian buh ta hen, ka kipak e. Tuibuang Forest Gate a om Ultimate Coaching Institute saina in tuni zinglam dak 10 leh kim apat in B Vengnom Community Hall ah Medical Science as a Professional Career chih thupi zangin seminar nei uhi. Hun zatna Richard Liankhawhau in makaih a, Upa Demmang Haokip, Executive Chairman ECA, ECCI in seminar hongkhia in, resource person in Dr. Marina Zo, BDS, JNIMS in Dentistry leh Career Prospects chih thupi zangin sinsak a, Chinghoihkim, B.Pharm, Tripura University in Scope and Opportunities in Pharmaceutical Science chih thupi pansan in sinsak a, Letginthang Baite, MBBS, RIMS in NEET exam ah kisakkholh ding dan sinsak in, L Holminlun Khongsai, PhD Agriculture Plant Pathology, Assistant Professor, FCICAS, Hengbung in Agriculture and Horticulture tungtang sinsakna neih banah, Dr. Hanneiting Khongsai, MD Medicine in Medical Science and Allied Course chih thupi zangin sinsak hi. Seminar toh kisai Lalthanglien Haokip, Reasoning Teacher in a gen dan in, i gam sungah khangthak tamkhop in UPSC saina competitive exam tuamtuam, a diakin medical lamah lunglutna hon neih theihna ding ua Ultimate Coaching Center in Medical Science as a Professional Career chih pansan a seminar a sai uh hi'n gen a, Ultimate Coaching Center patkhiak ahih nung student tamkhop in competitive exam ah lohchinna ngah ta uh chi hi. Zomi Badminton Academy saina ZBA Indoor Stadium Lamka College ah badminton coaching course om ding a registration bawl theih ta hi. Zomi Badminton Academy, ZBA ahihleh Zomi Badminton Association nuai a om hi a, course ahihleh kha 3 sung hi ding leh June ni 15 zingkal dak 7 apan course kipan ding hi. Course fee ahihleh installment in leng piak theih ding a, kha 3 sung a din 3000 hi ding hi. Form ahihleh DJ Infotech, New Lamka muh theih ding a, June ni 14 tan in piak lut ngai ding hi. Course sinsuak teng kiangah certificate piak hi ding uhi. Lamka kipan Mizoram lut theihna lampi poimoh nihte, National Highway 102B Guite Road leh National Highway 2 Tipaimukh Road ah leipi kisiat ziakin a thakin bawlna pai lel a. Guite Road dunga Khuanggin leh Sinzawl kikal a tuivai lei kibawl thak zoh phial himahleh Tipaimukh Road a tuipi lei kibawl lel nasepna ze ol hi'n thusuak kiza hi. Leipi nihte a siat ziakin Manipur leh Mizoram kikawmtuahna kia buai louin Lamka apan singtang lam zin theihna leng kitanin mipi'n haksatna tuak a. Gari a nek zongte leh sumsin mite banah khualzin mite adingin nek zonna buaiin haksatna chituamtuam tung hi. Tulaiin tuivai leh tuipi lui tungah tui tam mahmah ahihmanin diversion leng om theilouin lui tui kiam deuh chiangin gari khenkhatin lui dung kantan zouin tai thei hamham zel hi. Guite Road a Sinzawl leh Khuanggin kikal tuivai lei kisia pen bawlthakna lamzang takin zoh phial hita a. Himahleh Tipaimukh Road a Leijangphai leh Talian kikal a tuipi lei bawlthakna pen ze olin kha khat bang lut lai ding hi'n kigen hi. Leipi nihte kisiat ziakin khualzin mite leh sumsin mite'n haksatna liantak tuak ua. Tuma deuhin lui tui kantanin lei kisiatna mun tawn louin kantan thei mahleh uh, vualzuk hun apan lui tui khangin tulelin kanvual ding hilou sek hi. Huchi ziakin tui kiam ding ngakin tui pangah passenger numei naupang telin a hun ding theilou ngak thoh maimah uh hi'n kigen hi. Tulaiin tui a kiam deuh chiangin leng tuma vualzuk luan ma toh kibang tuanlou a, sumo leh a dangdangin tui kantan zoulouin gari lian zawin a kaihkhiak thoh ngai hi. Passenger khenkhat bel pumah tuangin khauhual zanga tuipiau a kaih galkai hi uhi. Lei kisia nihte NHIDCL etkaina nuai a contractor tuamtuamin a bawl uhi a. Hiai toh kisai bialtu MLA Vungzagen Valte in May ni 10 sun nung in NHIDCL official te samin nasepna kinohsak dingin theisak hi. Huai dungzuiin Guite Road a tuivai lei pen kikawmtuah theihna din Bailey Bridge kintaka bawl hoih ding leh tuipi lei pen June ni 10 tana bawl zou din company apan official te theisak a, himahleh lei pen bang dinmun taka om hiam chih bel theihchiat hilou hi. New Lamka om PT Sports Complex huang sunga June ni 7 nitaka bawngpi khat sanlupna toh kisaiin New Lamka Youth Club, NLYC, Public Health Engineering Department, PHED, Churachandpur Division leh huai muna nasem water tanky contractor Mohori GCKC ten kilemna bawl uhi. Bawng sanlupna toh kisaiin tuni zinglamin NLYC office PT Sports Complex ah pawl thumte kihou ua, June ni 7 nitaka NLYC gam sunga water tanky contractor ten bawng khat a thah ziak ua, bawng neitute toh kilemna a bawl hun un NLYC office bearer te theihsak ahihlouh ziak un NLYC toh kihouna leh kilemna bawl uhi'n kigen hi. Kilemna dungzuiin PT Sports Complex huang sunga tanky bawlte leh gamtang kuapeuh in maban ah a poimoh bangkim NLYC te theihsak masak zel uh ngai ding hi. PT Sports Complex huang sunga contractor leh nasemten huham taka a gamtatna uh ankuang lui a ngaihdam a nget dungzui un NLYC in leng ngaidam ua, maban a tanky bawlna telin thil tuamtuam toh kisai NLYC makaite theihsak zel ding un kihoulem uhi. Kilemna lai ah John Thanglenmang, EE PHED, Boboi Mohori, GCKC banah New Lamka Youth Club apan President Elvis Sanglian Tonsing leh Chief Advisor M Thianzathang in suaikai uhi. PT Sports Complex a water tanky bawltute leng tulel a nasemte khekkhiak ding leh a thak ngen zat dingin kilem ua, nasemte toh vengsung mipi kala kilemlouhna leh kitheihsiamlouhna dang a om leh a kin lama NLYC heutute thuzak pahpah dingin NLYC in ngen uhi. Rayburn College BSF Road Gangpimual in June ni 15 nitaklam dak 3 in Rayburn College a basketball court ah Graduation Day 2022 nei ding uhi. Huai hun ah Reverend Dr. Khenpi Tombing, Principal, Rayburn College in hasotna leh thumsakna nei ding hi. Program bel session 1 and 2 in kikhen a. Session 1 ah Evangelist N Thangkhansiam, Councillor in thumna in hun pan ding a, Dr. KH Thianminlian Vaiphei, Vice Principal in vaidawnna thu gen ding hi. Dr. Siambiakmawi, HOD, Department of English in staff teng sik leh tangin mangpha khakna thu gen ding a, Chingzakim, BCom, Banking and Finance in Commerce student te sik leh tangin mangpha khakna thu gen ding a, Thangliansiam Hilsia, BA English and Arts student te sik leh tangin mangpha khakna thu gen ding hi. Sir Paukhankhual Tonsing, Assistant Professor, Department of Geography leh Miss Lingzalam Haokip, Academic Dean makaih in Student of the Year presentation om ding hi. Program sungin Mangnunmawi, BA 4th semester, Nuamhauching, BA 6th semester, Political Science leh Nemlemkim, BA 4th semester ten special number present ding uhi. Session 2 hun ah item tuamtuam zangin kisuklimna, lasakna banah group tuamtuam apan item tuamtuam show om ding hi. Gamsung thuthang. Election Commission of India thupiak dungzuiin, zanin state li ah biennial election zoh in om ta. Tua toh kitonin vote counting leng neih hi ngal hi. BJP in Rajya Sabha seat 16 a vualzohna tangin, Congress in seat dang nga vualzohna ngah zou lel hi. Haryana leh Maharashtra state a by-election neihna mun khenkhat a complaint a om ziakin, vote simna zekaisak in om hi. Maharashtra dakkal 8 sung vote simna zekaisak ahih nungin, maban sunzop in om nawn a, ruling party Shiv Sena, NCP leh Congress in seat guk laka seat thum a vualzohna tangin, BJP in seat thum mah ngah hi. Haryana state ah ahihleh BJP candidate khat leh BJP backup independent candidate in seat khat tuak ngah in kigawmin, by-election neihna seat nih ah BJP in vualzohna ngah suak hi. Karnataka Rajya Sabha by-election ah ahihleh, BJP candidate thum in seat thum a vualzohna ngah in, Congress in seat khat a vualzohna ngah hi. Rajasthan state ah ahihleh seat li laka Congress in seat thum a vualzohna tangin BJP in seat khat ngah leuleu hi. Muslim Prophet Muhammad thubuai toh kisai in zan Sintawpni in protest mun tuamtuam ah neih in om a, Jharkhand khopi Ranchi ah leng tuabang protest neih in om hi. Hiai protest ah mipi leh police te kinawktuahna om in, mi bangzah hiam in liamna tuak uh dan report om a, tuabang kal ah mi khat in sihna tuak hi. Ranchi khopi ah hiai Muhammad tunga comment kibawl ziaka buaina toh kisai in mi nih in si lou ta hi. Hiai banga sihna tuakte bang ziak taka si uh hiam chih official a puankhiakna om kei mahleh postmortem report a kilak dan in, thautang in a kap khak ziaka liamna tuak in, a liamna uh thuak zou lou a si uh hi dan gen hi. Jharkhand state sunga police station 12 in a huam khakna sunga buaina om beh ding venna in thuneituten 144 CrPC koih lel uhi. BJP National President Jagat Prakash Nadda makaih in tuni taklam chiangin New Delhi ah interaction hun zat hi a, hiai kimuhkhawmna theme ahihleh No BJP kichi hi, chi hi a, party president theihpihna leh panlakna toh India gamsung khantouhna dinga initiative kibawlte genkhawmna hun hi dan kigen hi. Hiai bang kimuhkhawmna hun ah gamdang 13 a kipan official te kihel ua, tuabang BJP masawnna leh panlakna toh kisai genkhawmna pen a liveina hita hi'n kigen hi. BJP President Nadda in gamsung leh gam polam a kipan mission heads makai 34 toh kihouna ana nei ngei ta a, hiai kimuhkhawmna hun ah party President Nadda in BJP panlakna sate leh haksatna a tuahte banah lohchinna leh maban a tup leh ngim om sate toh kisai official paikhawmte kiangah gen hi. Union Minister for Health and Family Welfare Dr. Mansukh Mandaviya in Rajasthan khopi Jaipur vehna nei ding hi. Union Minister in Jaipur a om sungin State Mission Director of National Health Mission, Regional Directors of the Directorate General of Health Service, Indian Council of Medical Research, State Public Health Officer and National Cooperative Development Corporation banah Airport Health Official te toh kimuhkhawmna nei ding hi. Ministry of Health and Family Welfare tungtawna gamsung pumpi COVID update kimuhna taklat danin, dakkal 24 paita sungin gamsung pumpi a COVID case thak 8329 kimuhkhiak beh a, tulelin gamsung pumpi a COVID active case load 40370 om lel hi. Recovery rate ahihleh 98.69% a om lelin, dakkal 24 paita sungin COVID a kipan mi 216 dam kikin, mi 10 in ana si lou uhi. Pandemic kipat tunga kipanin gamsung pumpi a vaccine crore 194 leh lakh 92 hawmkhiak in om ta a, dakkal 24 paita sungin vaccine dose lakh 15,800 administered in om hi. Gamdang thuthang. Ukraine leh Russia kidouna, Ukraine suahlam gama ngeina bangin pai zom zel a, Donbas leh suahlam Ukraine bial sunga khopi poimohte Russia in a khut nuai a koih khin ahihdan genin, tua toh kitonin Ukraine President Zelensky in leng khopi teng taisan tuanlou banah khahsuah lou ahihdan gen hi. Tuin kidouna uang sem ahihdan media tungtawnin update om nawn a, tua toh kitonin President Zelensky in a kizoppih gamte kiangah thauvui leh thautang poimoh ahihdan tangkou nawnin, Russia in Donbas region sunga khopi poimoh teng a khut nuai a koih dia kisa banah Ukraine vaihawmna mechanism leh infrastructure teng khensa dinga kisa ahihdan tangkou nawn hi. Aman a gen behna Russia in kidouna pen intensified bawl ahih toh kitonin Ukraine in galvan kiningching a neih leh hiai galpi nang zou lai ding ahihdan gen hi. Singapore a Defence Summit neihna hun ah Japan Prime Minister in China military aggressive leh influence khang zel toh kisai dongkhol a sak thu gen in, China te panlakna toh kisai khamkhawl theih ahihna ding a international cooperation hoihtak poimoh a sak thu gen hi. Indo-Pacific region ah China leh gamdangte kikal a kitheihsiamlouhna khangtou zel ding dinmun a om tou zel lai hi. Aman a genna, Asia suahlam gam a lemna leh muanna om theihna ding a international rules nuai a dan kibang leh kilemna thukhun bawl a kizahtak tuahna toh khosak khawmna pen kilemna ding a kalbi poimoh pen ahihdan gen in, tuabang a thukhun mumal a om kei leh Ukraine gam sung a kidouna om bangbang Asia suahlam gam leh Indo-Pacific region te maban ding hithei ahihdan media te kiang ah gen hi. Tumlam gam Western Hemisphere a gamte'n kimuhkhawmna leh kithukimna bawl in migration leh migrant worker te toh kisai genkhawmna nei uhi. Hiai summit ah tumlam a kipan gam 20 kihel in, gamdang a kipan refugee la lut tam gamte leh immigrant worker la lut tam gamte kiang ah incentive bawlsak hi ding in kilemna bawl uhi. A diak in United States leh Canada gamte'n tuabang refugee gam a kipan tailut ban ah immigrant worker etkol hau pen ua, gam sorkar in hiai bang mi chimohte panpihna ding in sum tampipi seng in ana enkol sek uhi. Tuabang a gamdang a kipan tailut refugee tamna gamte'n standard hoih zaw a refugee te a etkol theihna ding ua gamdangte'n panpihna bawl ding uh ahihdan kilemna bawl in om hi. Thuthang lak tomte. Rayburn College in 2022 academic session thak ah New Education Policy 2020 zang ding. YPA New Lamka Block in gam a neih naupang zawl khosak lam ah singnou suanna nei. Undergraduate Academic Program paidan NEP 2020 toh kituaksak ding dan kikum. Lamka khopi sunga dingin snooker master board om masapen hong khia. Angels Vision News i ngaihkhiak theih uh leh i etkhiak theih uh hiai teng ahi. Entute tengteng na vek un om nuam leh mangpha.